Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, perkenalkan saya Arsya Ulia Mawarta dengan NIM K71222050 dari kelas 4A dari program studi Pendidikan Guru Sekolah Dasar Universitas 11 Maret. Di video ini saya ingin menjelaskan mengenai media pembelajaran konkret yang sudah saya buat, khususnya mengenai materi proses terjadinya hujan. Selain itu, di video ini saya ingin menjelaskan bagaimana cara atau langkah-langkah dalam pembuatan media pembelajaran konkret ini dan juga bagaimana cara atau langkah-langkah dalam penggunaan media pembelajaran ini pada saat menjelaskan materi proses terjadinya hujan kepada peserta didik. Berikut ini videonya. Berikutnya langsung saja ada alat dan bahan yang dapat kita gunakan dalam pembuatan media diorama mengenai materi proses terjadinya hujan. Ada beberapa alat dan bahan yang dapat kita persiapkan. Yang pertama, alatnya ada cutter, gunting, dan juga penggaris. Kemudian bahan-bahannya ada kertas lipat, lem, kertas HVS berwarna putih, solasi bolak-balik, kertas metalik, dan juga kardus. Selanjutnya langsung saja pada tahap langkah-langkah. Yang pertama, potong kardus dengan panjang bagian atas 28 cm dan lebar 26 cm. Sedangkan pada bagian bawah panjangnya 28 cm dan lebarnya 19 cm. Kemudian, lapisi permukaan kardus dengan kertas metalik. Kemudian kita harus mempersiapkan 4 elemen awan dengan kertas HVS sebagai awan cerah, 4 elemen awan dengan kertas lipat hitam sebagai awan gelap. Lalu buat elemen matahari dengan kertas lipat berwarna kuning, elemen rintik hujan dan juga uap dengan kertas HVS berwarna putih, elemen rumput dengan kertas lipat berwarna hijau, dan juga elemen kapal dengan kertas lipat sesuai selera. Kemudian ketika sudah membuat elemen-elemen tersebut, kita dapat menempel elemen tersebut tepat pada posisi masing-masing sesuai dengan urutan proses terjadinya hujan. Selain itu, kita dapat menambahkan elemen sesuai selera masing-masing untuk menghiasi diorama kita agar peserta didik lebih tertarik pada pembelajaran kita. Hujan merupakan sumber air bersih bagi sebagian besar wilayah yang ada di dunia. Air akan membantu proses ekosistem yang terjadi pada alam semesta, dan proses terjadinya hujan ini merupakan satu bagian dari terbentuknya air. Nah, di sini sudah ada media pembelajaran yang sudah saya buat mengenai materi proses terjadinya hujan. Media yang saya bawa ini merupakan media konkret yang biasa kita kenal dengan media diorama. Pada media diorama ini, kita biasa menampilkan elemen-elemen lucu yang dapat menarik perhatian peserta didik. Pada media ini, elemen-elemen yang saya gunakan ada matahari, awan cerah atau awan kecil, lalu di sini ada proses penguapan, lalu di sini ada awan besar atau awan gelap atau biasa kita kenal dengan awan mendung, dan juga di sini ada rintik-rintik air hujan. Selain itu, di bawah ini ada air laut dan juga ada kapal-kapal yang menghiasi air laut dan juga rerumputan. Dengan menggunakan elemen-elemen ini akan dapat menarik perhatian peserta didik dalam memahami materi pembelajaran. Dan cara penggunaan media pembelajaran ini cukup mudah. Yang pertama adalah begini. Proses terjadinya hujan akan terjadi ketika matahari menyinari air laut. Setelah matahari menyinari air laut, maka akan terjadi proses selanjutnya, yaitu proses penguapan. Setelah terjadi proses penguapan, maka akan menghasilkan awan kecil atau di sini tertulis dengan awan cerah. Kemudian, awan-awan kecil ini akan terbentuk menjadi satu atau terbentuk menjadi awan besar atau di sini tertulis dengan awan mendung. Kemudian awan mendung ini
akan terhembus angin dan kemudian akan menurunkan rintik-rintik air hujan yang kemudian akan turun lagi ke air laut. Mudah bukan cara menggunakan media pembelajaran konkret mengenai materi proses terjadinya hujan? Dengan menggunakan media ini akan mempermudah peserta didik dalam memahami materi, khususnya materi proses terjadinya hujan. Sekian video yang dapat saya sampaikan. Bila ada kesalahan saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.